Akari ba rugitone rwa ngavana Kawira Mwangaza Buuri iri nja yawe ya muciarwa ni betikaniritie kwithikira nyuma ya rukiri ruria rukujuri bitina na sindema kiri gikaro kiria gikuthithikirite thokone ya Kirua. Nteere iji ndwimbo cia kuthumbania na kuuganira ni kujiria anene na ibao biria bikwandiki ngavana ni mama bikioneka kwinyangwa. Mawira Kirigia na nteto nkuruki. Ni kiri mucemanio jwa kurita maoni jegie kweberia ngavana Kawira Mwangaza gitine, juria jukugitiri kienene kia mwingi taunine ya Kirua, na akari kuuma nteere cio ijiri, aregeni ba mama na baria bakumwendera, bagitirimana na bonthe gukiria kaju na muntu wonthe kwendera rutere rwawe. Ni aria gacagaca ikujirirwe nyuma ya bamwe ba athingati ba mama kureta nkucanio kienine na gutuma athingati baria bakwenda eberwe gitine kuthura na kinya bo gukira na gutamburanga maratasi jaria ja gukatha mama kienine. Maabithaa ba ukaria na baria bagwitwa kienine kwa wingi ni bakuri na kanya gakooma gukiriria akari na kureta thiri nyuma ya gituma na gucokaniria miario gukujirwa kwa kagita karaja. Muongee pole pole, kama mtu anataka kuongea, aongee. Kaeni chini sasa. Kaeni chini sasa. Kaeni chini sasa. Tutina haja. By the way, ti gituma kiria gikaringwa mono, tugakamata. Ni maoni jaria jakagita atia? Rita maoni jaku no rite uti na cira. Nyumene mucemanio ni jwetire na mbere na akari kurita maoni jao, indi gituma kiri oku na kinya gutunyana kwa maiki. Kugwata mbaru kwimpichwa kwa ngavana. Niuntu bwae, ngavana agaitete ngugi wenka, na ngavana atikwenda kugwatana na ma MCA kenda bomba ututethia. Koguo ndiuga, MCAs ibwete na mbere na rwaro ruu rwa gwimpichi ngavana. Ibwega. Ejete aja bwa mbere, nkiragana, nkiragana na mantu ja gwimpi ngavana wetu, Honorable Kawira Mwangaza. Ndaboria akari ba Buuri, akari ba Buuri, abwathura ngavana bwimpichi? Ndaboria atiri, ntomurume akagura muka, twarana muka mwana na mieri 3, tugakoria muka na mieri 3. Kwou ngavana wetu ni mama! Ngavana wetu ni mama! Uu ndiri aja guni nontu bwa kusupport impeachment ya ngavana Kawira Mwangaza. Ndikuga mama naone nontu atikwenda gutumikira antu ba Buuri na ba Miru. Antu a ayuthi betu ngugi, inchobi ubagurira. Urenda ana baewa ngugi kana inchobi? Kawira must kusupport motion ya Kawira gwimpichwa nontu bwa itumi bindi nabio. Kawira ti muntu uria utathikagira court orders. I muntu uria utathikagira court orders, kwina muruti ngugi uria warugomete level ya Meru. Na reinstate-irwe i county, i koti, na Kawira naregire kumucokia gitini. Ndiaga gusupport motion yenu kairi, nontu bwa gitumi gutuika na youth. Nkiripotera Weru TV kuuma Kirua gicigoone kia Buuri, mbita Mawira Kirigia.